Ya, jînîya ma hawa azanî sena ro. Ya, ma ve xêr. Xêr, selamet. Sen xêr. Xêr ama. Xêr mendî vî nîyajin. Se kena hen teyna nîsta ro? Uf, se kerî. He? Kokiman xo rê nêteran, nişkinî qaytê xo kerî, ez kotana. İşte çimim belî nêkenê. Ha, xo rê honde xo fetelnenî. Se kerî. Namê to çik o? Namê Besera. Besera? Ya. Apê mi kî sata virêne ma ve derek ma qesey kerd. Apê mi çitur ti dîya? Ma işte qeder, qeder dîya ma kî dîya. Ame dewa sima? Ama dewa ma, ama xora ma na dewa ra yme yanî. Na dewa ra çi pîyê mi şî ware. Şî ware. Şî ware uza. Apê mi kî ame uza, ware. Ware de ti dîya? Îtka kî ez dîyane, uza kî ama işte. Cîran temî kerdê, qan kerdan, kotane zaman işte. Ti, apê mi çitur to ra va, ez to ra has kon? Mi ra, mi ra dê tarî nîdî ke, xo rê cênî ez qan kerdan, mi va seya nîşkin ci rê, yanî xizmeta dûnî bikerîno. Ya. Di ten kokima mi û pîyê xo esto. Pîyê xo hewt ser doseg hêşîrî pîyê nê. Hewt ser? Hewt ser cile de bî. Cile de bî, çay? Mi bêrden, ma xo rê kokim bi, tomar xo oncay. Tomar xo oncay. He. Besê nêkerdêne bifetelî? Besê nêkerdêne, nêfetelîne. Çimkî doxtor çinê bî, tawa çinê bî. Xo rê cilo de bî. Cên to ra se va? Uf, he? Cên to ra se va seweta apê mi? Cêno? Ya. Ma cêno mi ra. Vake to ra has keno, se va? Vake van, bîyo derd ma û pîyê mi buro. Xizmeta ma û pîyê mi bikero. Hen vato. Hên vato, he. Nêvato ez daye ra has kon. To ci ra nêvato. Ez Besera ra has kon. Îtka çênî da dewe de zaf pê ci ra has kerdê. Ez wena dîyane mi ra kotî ra has bikero. Ha. Çênunê dewe kî dey ra has kerdê. Ha, çênê dewe dime pir bîyê. Dime pir bîyê. Ha. Qaytê kêş nêbîyo. Ha. Vato îlam îlam. Qaytê kêş çik o? Zono ke nîne derd nêwena xizmeta ma û pîyê dey. Hew. Kokime di tenî. Ez sey ana ardane ke xizmeta ma û pîyê dey bikerî. Ha. To xizmete kerde? Jêde çile onto. Çile mi zaf, çile mi qe kêş nêont pîyê mi. Çile mi qe kêş nêont. Çile mi zaf ont. Apê mi to ra has keno? Ma xo rê sikir, ma xo rê qaytê o ke jubîn bême îşte, xo rê îdare kêm jubîn. He. Ti dey ra jêde has kena, o to ra jêde has keno? Ez dey ra jêde has keno, o camêrd o, kes pembe kuy. Heya. O camêrd o vana, haskerdena xo hen belî nêkeno. Belî nêkeno. Ça belî nêkeno? Vaz mêrik, yanî ma bîme kokim nika, ça belî nêkena? Nîyade ez belî kon, ti belî nêkena vaze. Ma îson ke sifte ra çik de uyo bîye. De nêvurîno. Nêvurîno. Bîm kokim daha bîm çetin. Ya. He, bîm çetin. Yanî o birn mi ra, ez birn dey ra îşte. Xo rê îdare kên. Se vana, ti kara qaytê kamera ma ve, domon rê selam rusnena, se vana qaytê te ewna de kamera na wa? Pêrin ayrı ayrı lew non çim ra, pêrin ayrı ayrı tornu, veyvu, lazı, pêrin selam ki pîyên. Ha. Pêrin rê selam, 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 selam esto. He. Ez kî lew nan nîyajnîya xo desta. Ez kî lew nan goz çimanê to ra. Ha, lew nan to desta. Qedrê jüyîn buzanê, ti ve apê mi ra, hene? He, ma xo se kî, ma xo rê êndî ebe jüvînî. He, he. Allah razı olsun. He, hadi xatir be to.